Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadirin wal hadirat yang insyaallah pada engkaki ritu napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Ripammulaiwi bicaratta nasaba ada-ada mappoji nennia sukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba alhamdulillah, Puang Allah Ta'ala simata mopi nawereng adisi-disingeng, simata mopi nawereng pappinyameng teppe, iya engkae simata mattugengkeng, iya engkae ri lalenna arota, sehingga riulle maneng mopi ritu pigau'i sininna parentana Puang Allah Ta'ala, narininiri sininna pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Salawat enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata mancajie suro nennia fammase ri sininna alangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." De' pura kuutusu'ko Muhammad, naseng Puang Allah Ta'ala, sangadinna mancajiwi fammase ri sininna alangnge. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Insyaallah, ri lalenna iya wettu cinampe'e, wettu iya engka simata namasei Puang Allah Ta'ala, nafabbarakka Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Meloka rampengakki seddi ada-ada mappakalebbi lao riolo alebbiretta maneng. Iyanaritu ri tujunna tudang pennie. Iyako makkutanaki makkada aga ritella tudang penni. Makkadawi tu riolota tudang penniki, tudang pangadereng, tudang mappaccing. Aga biasa napersiapkan tauwe yekko pigau'i riasengnge tudang penni? Yang pertama, biasa ipassadia ritu angkalungung, bettuanna iyatu angkalungengnge onronna alewe paling malebbi, iyanaritu ulue. Makkibattuangngi makkada, yakko kawing, iyatu akawingengnge adalah sesuatu yang sangat sakral. Makere ri sesena idi ogi'e. Makere ladde, na de nawedding lai capa-capa riasengnge kawing. Iyarega de naweddikki maccule-cule. Itu yang pertama, angkalungung. Yang kedua, engka lipa, biasana engka lipa. Akkatana lipa e, pahangi makkada, iyaro tau riolota, reso patemmangingngi namalomo lete fammasena dewatae. Bettuanna ada akkitaki ri fattennungnge. Luar biasa batena najama sehingga mendapatkan hasil yang begitu indah. Fattennungnge. Matelluna engka biasa daung motti. Aga tosi bettuanna daung motti e, makkibettuangngi makkada, daung motti e duang rupai filsafana, iyarega bettuanna. Yang pertama, iyatu otti e maiga ladde gunana. Mappammula ure'na, gangka daunna engka maneng gunana. Makkedai tu riolota bettuanna, lanu. Ya, niga melo tudang penni, niga melo botting ero wettue, lai teppuni asenna. Lanu. Makkegunaki ri masyarakat e, aja lalo mancaji racung. Iya. Bettuanna ada, kita memperbaiki diri, memperbaiki rumah tangga, terutama ri tujunna keturunan-keturunatta, yarega wija-wijatta. Aja tancaji wija-wija iya weddingngi makkasolang, magganggu ri masyarakat e. Iya. Iya mani natennang kampongnge, de mani gaga wijae. Iya. Yakko de gaga wijatta, we, tennang ladde fakkampongnge. Aja tancaji mappakkoro naseng tau riolota battuanna itu daung uttie. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, bettuanna, de namate indo'na narekko de gaga anakna cumpa. Itu te, ita gare ottie. Ye kongka fong otti ilolongeng, iyapa namate iyatu ottie, yekko engka paccumpa anakna. Kecuali depa nabbua, depa namaga, tappa lai rette'ni, lai cabbo, lai magani. Ah, iyana tu biasa dena berkembang itu ottie. Ya. Bettuanna, sisumpungi keluargana tetapi menjaga sisempulolona. Dan siap untuk mendidik generasi yang robbani. Nah, yang keempat yang biasa ada di dalam acara tudang penni, iyanaritu engka daung panasa. Aga tosi bettuang daung panasae, simbol makkeda iyaro tau riolota dua minala sappo. Unganna fanasae, belona kanukue. Unganna fanasae melambangkan lempu iyarega jujur, adil. Sarekkuammengngi anakna, anana'e melo'i jajiang, iyarega melo'i ripakawing, nafaddibolai riasengnge sifat lempu iyarega to makkada jujur. Aga tosi bettuanna belona kanukue, artinya faccing, mappaccing. Sarekkuammengngi tau maelo'e rifakawing baja, mafaccingi pole ri gau-gau purae kajajiang, naweddingngi mangolo siolo pollo ri gau engkana mafaccing. Nah, ini juga bermakna yang luas kepada kita. Ri sesena idi tau melo ifakawing, makkibattuangngi to mappaccing, apapun yang ingin kita lakukan di dalam kehidupan rumah tangga kita, mesti mafaccippi. Meloki pegau iyaro seddie jama-jamangngero, ya, tapamoka pangero jama-jamangngero, mesti mafaccippi. Magi jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu biasa yekko de tu mapaccing natappa ifasiruntu duae mata fiso. Iyanatu namabiasa jajiakki wija-wija, denrisi makkada aga je leigaurengngi nattuju laleng. Itu jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kelima, biasa engka kajajian di lalenna acara tudang pennie, iyanaritu pappalai dua limanna. Nah, maksudnya mappalai dua limanna yaitu tau meloe mappaccing. Bettuanna, itu adalah sebuah simbol mellau doang ri Puang Allah Ta'ala. Nawedding pakkedellekiki matu wija-wija madeceng, malebbi, iyarega mappakalebbi ri Puang Allah Ta'ala, nennia ri tudoe fajajianna. Nah, yang keenam, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafannasangaki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Addibu auladakum qabla wiladati." Ya, didik memenni, pappakiade memenni wijatta, yarega anakmu riolo temmu jajianna. Ya, ya koi bahasa Indonesia kan, didiklah anak kalian sebelum mereka dilahirkan. Ini juga memiliki makna yang luas. Ya, ko makkutana maga pekko carana lai didik daripada jaji. Iya kutuna biasa ididik anak-anak iya ko jaji. Tapi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, ididik memenni. Ifagguru memenni mappakkiade. Iya. Senne riolo tenri jajianna. Battuanna ada, idi yolo tomatoe padecengi alewe. Ya, idi yolo tomatoe padecengi alewe. Ya, ita gare iko tolo mattaneng-taneng he. Kongka bibi na masala-sala bibi e, mesti masala-sala itu yaitu jajianna. Ya. Ya. Bagaimana caranya? Yang pertama, abuhun salihun wa ummuhu salihah. Ya. Iyanaro naseng to panritata pada moto kenna nonna ro makkada idi yolo. ambo'na sibawa indo'na padecengi. Aleta yekko loki mitawi wijatta madeceng, makanja, mappakiade, ya macca mappakalebbi padanna rupa tau, idi jolo mappakalebbi ko padatta rupa tau. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Yang kedua caranya, suami istri de nawedding maja perru. Ya, idi to malebbi de nawedding maja perru. Ako pako maja perruki, ya, itulah kadang-kadang kita juga melahirkan wija-wija maja perru. Yang ketiga, dalam proses lahirnya anak harus betul-betul islami. Jadi sini, silessurekku yang karamasei ri Puang Allah Ta'ala, iyanae bicaratta ri tujunna riasengnge tudang penni. Insya Allah, mudah-mudahan engka hikmah kita bisa jadikan pelajaran di dalam kehidupan kita, sehingga insya Allah, yekko engka pole ri pallawangetta, natujuni tabbukka farukkusenna, yarega laipasiruntuni jodona ri Puang Allah Ta'ala, kita bisa memahami dan memaknai apa maksud daripada yang biasa nala sennu-sennureng tomatoatta, engka angkalungunna, engka faccinna, engka daung panasana, ya, dan lain sebagainya. Nah, ini bisa menjadi pelajaran dalam kehidupan kita. Kada magawi, iyatu tau matoatta riolo, de'na pigau'i seddi sennu-sennureng, yekko de'na madeceng tumpu'na, yekko de'na madeceng kennana, tujuanna. Nah, jadi mesti anu madeceng tu tujuanna tomatoatta, sehingga insya Allah mammuareki ritu pada engkaki mancaji keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, iyapa to massarang banna amate pappassarakki, mammuarewi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala ki lino, napasianro tokki Puang Allah Ta'ala pasangetta ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, nennia sibawa wija-wijatta maneng dan keluarga-keluarga kita yang lain. Naulle makkoniro kapang urapi palettukekki ri lalenna wettu cinampe'e, nasaba melo'ni tama wettu sempajang. Ya, tenapa maraja, insya Allah, mamuare Puang Allah Ta'ala simata nawerekki wettu mabbarakka, sunge malampe, sehat-sehatki maneng. Amin, amin. Sehingga insya Allah kita akan berjumpa di lain kesempatan yang penuh dengan berkah. Al-Fakir Daeng pamit undur diri. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.